Yog hnub no ces tso qaib tso os nej saib xwb lauj. Yus niam ua ib lub me neej nraug qaib nraug os xwb os. Qaib os coob coob kawg li na, tab sis tsis tau loj li. Ib pab no nram no pab no yog cov laus, cov poj os laus thiab cov laus os laus thiab cov poj qaib laus qaib laus. Cov pem no yog cov me tshaib tshaib qhauv li ces hnub no muab ib qho a has coj los pub. Cov no kuv tsis pub a has rau noj, loj loj ces kuv muab tshem ces kuv tsis pub rau noj ces ob peb hnub no niam nqhis nqhis ua lwj ua liam ces kuv thiaj li rov qab muab ib qho coj los pub. Qab loj loj no haj yam nqhis thiab na, tab sis tsis pub noj. Aub me, koj txhob los tom tom kuv cov qaib, cov qaib tsis tau noj qhauv na. Tshuav ib pab me me nyob tom lub nkuaj no thiab na. Tshuav ib pab os me me thiab ob peb tug me nyuam qaib me me thiab. Ho tshuav ib co me me nyob hauv tsev thiab. Yus ua neej nraug qaib nraug os xwb os lawm. Kuv cov qaib no tab tom zoo huv plig na, tab tom zoo huv plig thiab tua ntxim su tej ntawd tsis tau loj heev na. Ho tus lau liab liab no me nyuam lau mos tsis tau laus. Tus lau no mas khib khib dwb kawg li os, tiam sis nws xiav xiav nqaij os, no nws seej seej heev na. Yus nyob qhov twg ces nws muab yus caum txog qhov ntawd na. Xiav nqaij thiab lub ib no zoo zoo nkauj. Nws yog me nyuam lau, nws tsis tau tiav lau na. Nws loj loj ces nws zoo nkaus cov lau loj. Ua neej nraug qaib nraug os lawm, nej puas zoo li kuv thiab os? Tseem tshuav ib pab me aiv li no thiab. Pab no nyuam qhuav daug tau ib vas thiv no, qhuav daug tau ib vas thiv no xwb ces nyob hauv tsev no xwb na. Muaj a has pub cov loj cov me sib xyaw daws li. Tsis no lawv tsau lawv khiav tag. Pub nplej thiab pub a has thiab ces tsau tsau ces khiav tag. Kub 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 kub. Nyab nej tsau mas cuab mas nej niam tsis los li las yog. Noj npaum koj xwb, tsau tsau na. Tshuav ib pab coob coob li no thiab na. Coob kawg os, pab no ces yog qaib yog os sib xyaw daws li. Pab no loj tag thiab ces ua yuav ntshe tsis xav noj nqaij xwb os. Pab no loj tag thiab, pab pov tag ntawd loj tag, tiav nkauj tiav laus ces ua yuav tsis xav noj los yuav tau noj. Tsis xav noj nqaij los yuav tau noj li ntag lauj. Coob tshaj li, tej co zoo nkauj, cov ntxim hlub. Kuv ces ua paj ntaub thiab, pub tej qaib os no thiab, haj tseem pub ob tug npua thiab na. Yus ua ib tug niam tsev, lawv lam tias yus nyob xwb os, yus khwv khwv kawg li thiab. Yus lub npe nyob hauv tsev tab sis yus tsis tau nyob kiag thiab os. Yus tsuas yog tshav tsis kub xwb na. Tsuas yog tshav tsis kub yus xwb os, yus khwv khwv kawg li os. Ib hnub mas yus niam xauj ntshis yus tej me qaib tej me npua, yus txoj me hauj lwm hauv vaj hauv tsev kev noj kev haus los yus niam tuaj tag nrho. Yus lam yog ib tug neeg nyob hauv tsev xwb, yus tsis tau nyob li lawm. Cov txiv neej mas lawv hais tias yus niam nyob xwb, nyob hauv tsev nkaus xwb no tab sis yus tsis tau nyob na. Yus dim plaws ces yus niam tuaj xyuas ntshis yus tej me qaib os. Yus ua kiag yus tej hauj lwm tiav ces yus mus ua paj ntaub lawm. Muaj tej hnub ces yus khiav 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 yus tej hauj lwm no ces yus twb tsis tau su noj tag nrho na. Cov tsis paub ces lawv yeej hais tias yus niam nyob xwb li, hauj lwm mas yus niam tsis ua li no tab sis yus twb tsis tau so li os. Yus ib tug niam tsev ces khwv khwv yus txoj me kev khwv na. Thaum nyob kuj nyob, thaum khwv kuj khwv tas zog. Kuv tus me npua, tus no yog kuv tus npua, tus las npua loj loj kawg li na. Ib tug nyob no, ib tug nyob puag sab tid os. Pub ob tug las npua thiab na, ob tug las npua ces ib tug yog tus npua dawb txaij, ib tug yog tus npua ntsuab na. Tab sis tus tiav nws txhob txhob puab ces kuv coj nws mus kaw rau lub nkuaj ntoo. Ces kuv muaj ob tug npua thiab, muaj qaib muaj os thiab, muaj aub thiab. Ob yau lawm, txiv neej ces cem yus kawg li os, yus twb tsis xav tu li os, tab sis yus niam xav hais tias yus tsis tu los ntshe yus tsis muaj no, yus thiaj tu. Kuv muaj ob tug npua, ib tug yog tus no na, twb yuav los noj qhauv li lauj, kuv twb tsis nqa qhauv tuaj. Loj loj kawg li os. Lawv nej paub tias tus npua no mas txhob txhob puab tag ib sim neej, kuv yeej tsis tau pom dua ib tug npua txhob tus no. Txhob puab tiag tiag li wb lub nkuaj nyuj no na, xav mas siab npaum no, wb tus npua no xav mas txawj nce laj kab dhia dhau plaws xwb hos. Dub tiag tiag li os tus npua no na, yoo li hos. Qhov no twb yuav haum nws thiab. Ua tej no ces pav mus no nws yeej muab dawj piam tas zij tas no li lawm. Dub tiag tiag. Muaj ob tug npua, muaj ib tug yog tus no, ib tug yog tus tid. Yog nyiam ua ib lub me neej kho kho siab nyob rau nram tej me ntug pas ntses ntug kwj hoob li no xwb os lawv. Yus niam niaj hnub nrog yus tej me qaib os tham xwb os, tsis muaj twg nrog yus tham ib los li, yus niaj hnub nrog yus tej me qaib me os tham xwb. Nim tuaj xyuas yus tej me vaj ib qho dhau ib qho tag, rov qab mus zaum ua paj ntaub mus nyo ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub. Muaj tej hnub ces maj maj ces twb tsis tau su noj na. Yus paub kiag tias, ub, chim no ntshe kuv cov me qaib tshaib lauj no ces yus khiav ceeb tuaj rau dej rau qhauv tsuag tsuag rau yus cov qaib noj ces mus zaum kiag qhov chaw qub ces ua yus ces rov qab nyo nris yus tej hauj lwm qub xwb os. Khwv kawg li na, ib tug niam tsev na, tsis yooj yim kiag thiab os. Thaum nyob kuj nyob xwb thiab tab sis thaum yus ua hauj lwm ces yus yeej ua kawg thiab na. Tsis yog hais tias nej pom kuv nyob xwb txog tso ces nej tseem cem cem hais tias kuv mas, kuv niam tau tau zoo, kuv niam nyob xwb. Nej paub kuv tsawg, kuv hais tsis nyob xwb li tab sis mas nej puas muaj yam kuv thiab os? Hais cuag khav theeb thiab. Nej yeej khwv khwv mas tiam sis nej tsuas tau kiag nej qhov liaj teb xwb thiab. Kuv tias kuv muaj ob niag aub thiab no, kuv muaj ob niag aub no thiab hos. Muaj ob tug me nyuam aub ntxim ntxim hnub no ua kuv luag thiab os. Noj qhauv tag ces sib tw mus nkaum nram qab hoob nab ntawm no, sib tw mus haus dej. Lam muab tsom tsom tej nyuag vaj tse, tej nyuag qaib os li no dhau dig no rau peb saib ua si kom laug hnub laug hmo xwb na. Txhob xav tias ub, cas niag poj Hmoob ntev lam tau lam tsom ub no tsis muaj laij li. Tab sis kuv lam muab tsom li no, no tso rau hauv no peb saib ua si xwb na. Kom tom ntej no los yus ho xav saib yus tej no los yus thiaj tau saib. Nej saib kuv cov txiv os, kuv cov txiv mas zoo nkauj tshaj, nws xam maj txi kiag ua ib khub li no hos. Kuv mas ntshai ib tsam muaj ib hnub twg tus ko no tsis haj nws cia li tu. Ces nws tseem txi tau ob lub ua ke rau no thiab os. Puag saum no txi tau ib co loj loj li no, dai nplawg ntias li no. Zoo nkauj mas ib nyob ib sij poob ib lub mas khuv xim tiag tiag li os. Poob mas tuaj khaws tau mas yuav khuv xim tiag. Xyoo no Kuv cov txiv xi tsis ncw na, xi tsis ncw nws tawg paj ncw tas siab tab sis mas no nws cia li, cov niag paj cia li zeeg tag. Ua yog kab npau xi xwb, muab tshuaj tuaj ywg tso. Kab npau xi xwb os, kab mob noj tag li os. Ho kuv tsob no ces tsis paub lus Nplog hu cas tab sis mas peb cov niag Hmoob ces peb sib hu pos tsw quav no, nws pheej tsw tsw ib tug ntxhiab na, tsw tsw ntxhiab ces peb hu pos tsw quav no. Lav mov tas siab, lav mov li no. Thaib thiab Nplog ces lawv nyiam nyiam noj lub ntsis no na. Coj lub ntsis no mus noj xyaw qaub taub ntoos thiab xyaw laj xyaw dab tsi los tau, coj mus hau xyaw ntses los tau. Ob tsob ces txi txi kawg. Txiv qaum mas niam dai nplawg ntias os, zeeg tas, zeeg tas ces tshuav peb lub li no xwb os. Kuv lam los thaij qaib thaij os los thaij vaj tse xwb es peb lam saib na, lam saib ua si hlub hlub caij lub nyoog xwb os. Sib ntsib dua na.